Şimdi boyamız var, çukurumuz var, suyumuz var. Şimdi büyük bir çeşitimiz hatta oyun için karşımız çıktı. Bunlar da içinde hamurlar vardı. Böyle kapı vardı. Onlar da küstük. Pardon ya sözüm ama sonra yine de devam edelim. Hadi. Yapın. Evet, saçlarımı bastırıyoruz. Evet arkadaşlar her şeyi yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın şurada bak. Evet arkadaşlar şimdi bunun içinde su doldurdum. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Tabii biz her şeyi mi dökeceğiz? Kolum kaldı. Kral yeter mi? Biraz da bakalım. Tamam. Oldu. Ay yana boyastı. Evet arkadaşlar kaslayız. Arkadaşlar zaten bunu Melike de yapmıştı. Ben onun videosunu çok istedim. Ama arkadaşlar yosun güzel diye bakar mısınız? Arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi birazcık boya döküyoruz. Şunlardan açacağız. Arkadaşlar şimdi boya arkadaşımızı döküyoruz. Arkadaşlar bakın nasıl çok tuttu. Azar yıkıyoruz. Bir camımız. Evet arkadaşlar şimdi kısıyoruz. Şunu düzenliyor bakar mısınız? Gerçekten boyası yok ama. Tamam. Acıyor kısık ya. Tamam arkadaşlar. evet uyuyor. Tak. Bahsetimizi çekelim ya. Biraz da. Biraz da. Yeter mi? Evet arkadaşlar şimdi siyahmış yapalım. Hemen deliyoruz. Merhaba arkadaşlar. Bakın sizlerden acayip bir şey yaptım. Ama ben de gene hiç sevmedim. Mavi boya döktük ya. O yüzden hiç sevmedim. O da dengede ben biraz kırmızı döktüm. Şimdi açıyoruz arkadaşlar. Vay hadi hemen anlayın. Evet arkadaşlar şimdi parmak diyoruz. Siz duyuyor musunuz arkadaşlar? Hop, çok güzel. Hadi arkadaşlar, şimdi uçurtalım, çok merak ediyorum. Ay, kapayamadım. Kapattım. Evet arkadaşlar şimdi
çok büyük. Bakın sana arkadaşlar. Aslında yarın çizeceğim ben. Evet arkadaşlar. Bana az bir kapağı attım. Bakın. Çok güzel değil mi? Tamam, hemen uzatalım. Ay. Merhaba. Ay aşırı. Bakın arkadaşlar. Sürüyor. Arkadaşlar. Şey parça kapatayım mı? Çok çocuğum. Evet arkadaşlar şimdi eziyorlar. Arkadaşlar şimdi çok güzel değil mi Siyam? Azra ben de söyle. Taşama beğendiniz mi? İnanın bana çok güzel ya. Eleştiri alsız yorumlara yazın. Bakın şimdi TikTok atıyoruz. Görüyor musunuz? Bir de yapayım mı arkadaşlar ha? Yapayım mı? Evet arkadaşlar. Ama ben bana isim katmadım. Biliyor musunuz arkadaşlar? Ama aşırı şimdi gibi gördünüz mü? Ama ben buna hiç isim koymadım ki. Neden böyle oldu ağzıma? Ha neyse hadi uzatalım. Bardak. Ya bunu ben bakmak istemiyorum. Atla. Evet. Arkadaşlar ama beğendiniz. Videomu sen bana aramıyorum baksanıza. Arkadaşlar şimdi videomuz bu kadardı. Şimdi abone olun. Zaten sen yapın. Bye bye.